roi. Argument. Description du palais de la sottise. Combat vers Orléans. Agnès se revêt de l'armure pour aller trouver son amant. Elle est prise pour les Anglais, et sa pudeur souffre beaucoup. Ce n'est le tout d'avoir un grand courage, un coup d'œil ferme au milieu des combats, d'être tranquille à l'aspect du carnage, et de conduire un monde de soldats. Car tout cela se voit en tout climat, et tout retour, ils ont cet avantage. Qui me dira si nos ardents Français, en ce grand art, l'art affreux de la guerre, sont plus savants que l'intrépide Anglais? Si le Germain l'emporte sur l'Ibère, tous sont vaincus, tous ont été défaits. Le grand Condé fut vaincu par Turenne, le fier Villers fut battu par Eugène. De Stanislas, le vertueux support, ce roi soldat, Don Quichotte du Nord, dont la valeur apparut plus qu'humaine, n'a-t-il pas vu, dans le fond de l'Ukraine, à Pultava, tous ses lauriers flétris, par un rival, objet de ses mépris? Un beau secret serait, à mon avis, de bien savoir éblouir le vulgaire, de s'établir un divin caractère, d'en imposer aux yeux des ennemis, car les Romains, à qui tout fut soumis, domptaient l'Europe au milieu des miracles. Ce ciel pour eux prodigua les oracles. Jupiter, Mars, Pollux et tous les dieux guidaient leurs règles et combattaient pour eux. Le grand Bacchus qui mit l'Asie en cendres, l'antique Hercule et le fier Alexandre pour mieux régner sur les peuples conquis. De Jupiter ont passé pour les fils et l'envoya les princes de la terre. À leurs genoux redouter le tonnerre, tomber du trône et leur offrir des vœux. Denis suivit ces exemples fameux. Il prétendit que Jeanne la Pucelle chez les Anglais passa même Portel, et que Bedford et l'amoureux Talbot et Tyrconnel et Chandos l'Indévot crussent la chose, et qu'ils vissent dans Jeanne un bras divin fatal à tout profane. Pour réussir en ce hardi dessein, il s'en va prendre un vieux bénédictin, non tel que ceux dont le travail immense vient d'enrichir les libraires de France, mais un prieur engraissé d'ignorance, et n'ayant lu que son missel latin. Frère Lourdi fut le bon personnage qui fut choisi pour ce nouveau voyage. De vers la lune où l'on tient que jadis étaient placés des fous le paradis, sur les confins de cet abîme immense, où le chaos et l'érable et la nuit, avant le temps de l'univers produit, ont exercé leur aveugle puissance. Il est un vaste et caverneux séjour, peu caressé des doux rayons du jour, et qui n'a rien qu'une lumière affreuse, froide, tremblante, incertaine et trompeuse. Pour toute étoile, on a des feux follets. L'air est peuplé de petits farfadets. De ce pays, la reine est la sottise. Ce vieil enfant porte une barbe grise, œil de travers et bouche à la danchet. Sa lourde main tient pour sceptre un hochet. De l'ignorance elle est, dit-on, la fille. Près de son trône est sa sotte famille, le fol orgueil, l'opiniâtreté et la paresse et la crédulité. Elle est servie, elle est flattée en reine. On la croirait en effet souveraine, mais ce n'est rien qu'un fantôme impuissant,
un Chilpéric, un vrai roi fainéant. La fourberie est son ministre avide. Tout est réglé par ce maire perfide, et la sottise est son digne instrument. Sa cour plénière est à son gré fournie de gens profonds en fait d'astrologie, sûrs de leur art, à tout moment déçus, dupes, fripons, et partant toujours crus. C'est là qu'on voit les maîtres d'alchimie, faisant de l'or et n'ayant pas un sou. Les rose-croix et tout ce peuple fou, argumentant sur la théologie. Le gros lourdi, pour aller en ces lieux, fut donc choisi parmi tous ses confrères, lorsque la nuit couvrait le front des cieux d'un tourbillon de vapeur non légère. Enveloppé dans le sein du repos, il fut conduit au paradis des sots. Quand il y fut, il ne s'étonna guère. Tout lui plaisait, et même en arrivant, il crut encore être dans son couvent. Il vit d'abord la suite emblématique des beaux tableaux de ce séjour antique. Cacodémon, qui ce grand temple orna, sur la muraille à plaisir griffonna un long tableau de toutes nos sottises. Traits détourdis, pas de clair, balourdise, projet mal fait, plus mal exécuté, et tous les mois du mercure vanté. Dans cet amas de merveilles confuses, parmi ces flots d'imposteurs et de buses, on voit surtout un superbe Écossais. Là, c'est son nom, nouveau roi des Français. D'un beau papier, il porte un diadème, et sur son front, il est écrit système. Environné de grands ballots de vent, sa noble main les donne à tout venant. Prêtres, catins, guerriers, gens de justice, lui vont porter leur or par avarice. Ah, quel spectacle! Ah, vous êtes donc là, tendre Escobar, suffisant Molina, petit Doussin, dont la main pateline donne à baiser une bulle divine que le tellier lourdement fabriqua, dont Rome même en secret se moqua, et qui chez nous est la noble origine de nos partis, de nos divisions, et qui, pied, de volumes profonds, rempli, dit-on, de poison hérétique, tout poison froid et tout soporifique. Les combattants, nouveaux bellérophons, en cette nuit, montés sur des chimères, les yeux bandés cherchent leur adversaire. De longs sifflets leur servent d'éclairons, et dans leur docte et sainte frénésie, ils vont frappant un grand coup de vessie. Ciel, que des cris, de disquisitions, de mandements et d'explications, que l'on explique encore, peur de s'entendre. Ô chroniqueur des héros du Scamandre, toi qui jadis des grenouilles, des rats, si doctement as chanté les combats, sors du tombeau, viens célébrer la guerre, que pour la bulle on fera sur la terre. Le janséniste, esclave du destin, enfant perdu de la grâce efficace, dans ses drapeaux porte un saint Augustin. Pour plusieurs il marche avec audace. Les ennemis s'avancent tout courbés, dessus le dos de 100 petits abbés. Cessez, cessez, aux discordes civiles, tout va changer, place, place, imbécile. Un grand tombeau sans ornement, sans art, est élevé non loin de sa médard. L'esprit divin, pour éclairer la France, sous cette tombe enferme sa puissance. L'aveugle est court, et d'un pas chancelant, aux 80 retourne en tâtonnant. Le boiteux vient clopinant sur la tombe, crie Hosanna, saute et gigote et tombe. Le sourd approche, écoute et n'entend rien. Tout aussitôt, de pauvres gens de bien, d'espamés, vrais témoins du miracle, du bon Père y baise le tabernacle.
Frère leur dit, fixant ses deux gros yeux, vois ce sainte œuvre, on rend grâce aux cieux. Joint les deux mains, et riant d'un sourire, ne comprend rien, et toute chose admire. Ah, le voici, ce savant tribunal, moitié prélat et moitié monacal, d'inquisiteurs une troupe sacrée, et à la porte Dieu de sbires entourés. Ces saints docteurs, assis en jugement, ont pour habit plume de chat huant. Oreilles d'âne ornent leur tête auguste, et, pour peser le juste avec l'injuste, le vrai, le faux, balance est dans leurs mains. Cette balance a deux larges bassins. L'un tout comblé contient l'or qui laisse croque, le bien, le sang des pénitents qu'il croque. Dans l'autre son bulle, bref, orimus, beau chapelet, scapulaire, agnus. Au pied béni de la docte assemblée, voyez-vous pas le pauvre Galilée, qui tout contrit leur demande pardon, bien condamné pour avoir eu raison. Meilleur de Loudun, quel nouveau feu s'allume. C'est un curé que le bûcher consume. 12 faquins ont déclaré sorcier et fait griller messire Urbain Grandier. Galilée, ma chère maréchale, du Parlement épaulé de main père, la compagnie ignorante et vénale te fait chauffer un feu brillant et clair pour avoir fait pacte avec Lucifer. Ah, cause avant notre France est fatale, qu'il y fait bon croire au pape, à l'enfer, et se borner à savoir son pater. Je vois plus loin cet arrêt authentique, pour Aristote et contre les mythiques. Venez, venez, mon beau-père Girard, vous méritez un grand article à part. Voilà donc, mon confesseur de filles, tendre dévot qui prêchait à la grille. Que dites-vous des pénitents à pas, de ce tendron converti dans vos bras? J'estime fort cette douce aventure. Tout est humain, Girard, en votre fait. Ce n'est pas le péché contre nature, que de dévots en ont encore plus fait. Mais, mon ami, je ne m'attendais guère de voir entrer le diable en cette affaire. Girard, tous vos accusateurs, jacobins, carmes et faiseurs d'écriture, juges, témoins, ennemis, protecteurs, aucun de vous n'est sorcier, je vous jure. L'ordi enfin voit nos vieux parlements, de 20 prélats brûler les mandements, et par arrêt exterminer la race d'un certain fou qu'on nomme Saint Ignace. Mais, à leur tour, eux-mêmes on les proscrit. Quesnel en pleure et Saint Ignace en rit. Paris s'émeut à leur destin tragique et s'en console à l'opéra comique. Oh, toi, sottise, ô grosse déité, de qui les flancs à tout âge ont porté, plus de mortels que si belle féconde n'avait jadis donné de Dieu au monde, qu'avec plaisir ton grand œil hébété voit tes enfants dont ma patrie abonde. Sois traducteur et sois compilateur et sois auteur et non moins sois lecteur. Je t'interroge, ô suprême puissance, daigne m'apprendre en cette folie immense tes enfants qui sont les plus chéris, les plus féconds en lourds et plats écrits, les plus constants branchés comme à brère, à chaque pas dans la même carrière. Hein, je connais que tes soins les plus doux sont pour l'auteur du journal de Trévoux. Tandis qu'ainsi Denis notre bon père, de vers la lune en secret préparait contre l'anglais cet innocent mystère, et notre scène en ce moment s'ouvrait chez les grands fous du monde sublunaire. Charles est déjà parti pour Orléans, ses étendards flottent au gré des vents. À ses côtés, Jeanne, le casque en tête, déjà de Reims lui promet la conquête. Voyez-vous par ses jeunes écuyers, et cette fleur de loyaux chevaliers,
La lance au poing, cette troupe environne avec respect notre sainte Amazone. Ainsi l'on voit le sexe masculin à Fontevraud servir le féminin. Le sceptre est là dans les mains d'une femme, et Père Anselme est béni par Madame. La belle Agnès, en ces cruels moments, ne voyant plus son amant qu'elle adore, cède au chagrin dont l'excès la dévore. Un froid mortel s'empare de ses sens. L'ami Bonneau, toujours plein d'industrie, en 100 façons la rappelle à la vie. Elle ouvre encore ses yeux, ses doux vainqueurs, mais ce n'est plus que pour verser des pleurs. Puis, sur Bonneau se penchant d'un air tendre, « C'en est donc fait, dit-elle, on me trahit. Où va-t-il donc? Que veut-il entreprendre? Était-ce là le serment qu'il me fit, lorsqu'à sa flamme il me fit condescendre? Toute la nuit il faudra donc m'étendre, sans mon amant, seul au milieu d'un lit. Et cependant cette jeune hardie, non des Anglais mais d'Agnès ennemie, va contre moi lui prévenir l'esprit. Ciel, que je hais ces créatures fières, soldats en jupe, amas et chevaliers, du sexe mâle affectant la valeur, sans posséder les agréments d'une autre, à tous les deux prétendant faire honneur, et qui ne sont ni de l'un ni de l'autre. Disant ces mots, elle pleure et rougit, frémit de rage et de douleur gémit. La jalousie en ses yeux étincelle, puis tout à coup, d'une ruse nouvelle, le tendre amour lui fournit le dessein. Vers Orléans, elle prend son chemin, de Damalix et de Bonneau suivi. Agnès arrive en une hôtellerie, où dans l'instant, las de chevaucher, la fière Jeanne avait été couchée. Agnès attend qu'en ce logis tout dorme, et cependant subtilement s'informe où couche Jeanne, où l'on met son harnois. Puis dans la nuit se glisse en tapinois, de Jean Chandeau prend la culotte et passe ses cuissantes et l'aiguillette lasse. De l'Amazone elle prend la cuirasse, le dur acier forgé pour les combats, presse et meurtrit ses membres délicats. L'ami Bonneau la soutient sous les bras. La belle Agnès dit alors à voix basse, « Amour, amour, maître de tous mes sens, donne la force à cette main tremblante, fais-moi porter cette armure pesante, pour mieux toucher l'auteur de mes tourments. Mon amant veut une fille guerrière, tu fais d'Agnès un soldat pour lui plaire. Je le suivrai, qu'il permette aujourd'hui que ce soit moi qui combatte pour lui. Si jamais la terrible tempête des dards anglais veut menacer sa tête, qu'ils tombent tous sur ses tristes appâts, qu'il soit du moins sauvé par mon trépas, qu'il vive heureux, que je meure pâmé entre ses bras et que je meure aimé. » Tandis qu'ainsi cette belle parlait, et que Bonneau ses armes lui mettait, le roi Charlot à 3000 était. La tendre Agnès prétend l'heure même, pendant la nuit aller voir ce qu'elle aime, ainsi vêtue et pliant sous le poids, n'en pouvant plus, maudissant son harnois. Sur un cheval elle s'en va jucher, jambes meurtries et la fesse écorchée. Le gros Bonneau, sur un Normand monté, va lourdement et ronfle à son côté. Tendre amour qui craint tout pour la belle, la voit partir et soupire pour elle. Agnès à peine avait gagné chemin qu'elle entendit de vers un bois voisin bruit de chevaux et grand cliquetis d'armes. Le bruit redouble, et voici des gendarmes vêtus de rouge, et, pour comble de maux, c'étaient les gens de monsieur Jean Chandeau. L'un d'eux s'avance et demande « Qui vive ?» À ce grand cri, notre amante naïve
Songeant au roi, répondit sans détour, je suis Agnès, vive France et l'amour. À ces deux noms que le ciel équitable voulut unir du nœud le plus durable, on prend Agnès et son gros confident. Ils sont tous deux menés incontinents. Ce Chandos, qui terrible en sa rage, avait juré de venger son outrage et de punir les brigands ennemis qui sa culotte et son fer avaient pris. Dans ce moment où la main bienfaisante du doux sommeil laisse nos yeux ouverts, quand les oiseaux reprennent leur concert, qu'on sent soit sa vigueur naissante, que les désirs, pères des voluptés, sont par l'essence dans notre âme excitée. Dans ce moment, Chandos, on te présente la belle Agnès, plus belle et plus brillante que le soleil au bord de l'Orient. Que sentis-tu, Chandos, en t'éveillant, lorsque tu vis cette nymphe si belle, à tes côtés, et tes grègues sur elle? Chandos, pressé d'un aiguillon bien vif, la dévorait de son regard lascif. Agnès en tremble et l'entend qui marmotte entre les dents. Je rorerai ma culotte. À son chevet d'abord, il la fait soir. Quittez, dit-il, ma belle prisonnière, quittez ce poids d'une armure étrangère. Ainsi parlant, plein d'ardeur et d'espoir, il la décasque, il vous la décuirasse. La belle Agnès se défend avec grâce. Elle rougit d'une aimable pudeur, pensant à Charles et soumise au vainqueur. Le gros bonneau que le Chandos destine au digne emploi de chef de sa cuisine va dans l'instant mériter cet honneur. Des boudins blancs il était l'inventeur, et tu lui dois aux nations françaises pâté d'anguilles et gigots à la braise. Monsieur Chandos, hélas, que faites-vous? Disait Agnès de ton timide et doux. Pardieu, dit-il, tout héros angle jure, quelqu'un m'a fait une sanglante injure. Cette culotte est mienne, et je prendrai ce qui fut mien où je le trouverai. Parler ainsi, maître Agnès toute nue, c'est même chose, et la belle éperdue, tout en pleurant, était entre ses bras. Il lui disait « Non, je n'y consens pas. » Dans l'instant même, un horrible fracas se fait entendre. On crie « Alerte, aux armes !» Et la trompette, organe du trépas, sonne la charge et porte les alarmes. À son réveil, Jeanne, cherchant en vain l'affublement du harnois masculin, son bel armet ombragé de l'aigrette et son hauberge et sa large braguette, sans raisonner saisit soudainement d'un écuyer le dur accoutrement. Monte à cheval sur son âne et s'écrie « Venez venger l'honneur de la patrie !» 100 chevaliers s'empressent sur ses pas. Ils sont suivis de 620 soldats. Frère Lourdi, en ce moment de crise, du beau palais où règne la sottise, est descendu chez les Anglais guerriers, environné d'atomes tout grossiers, sur son gros dos portant balourderie, œuvre de moine et belle ânerie. Ainsi batté, sitôt qu'il arriva, sur les Anglais sa robe il secoua, son ample robe, et dans leur camp versa tous les trésors de sa crasse ignorance, trésors communs au bon pays de France. Ainsi des nuits la noire déité, du haut d'un char d'ébène marqueté, répand sur nous les pavots et les songes, et nous endort dans le sein des mensonges.